mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamayulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukyan me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukyan taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukaran mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing form ing kumpletu ampong updated a detalye deng kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Zenaida David, Adier David, Florentino David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Lucia Sarmiento, Marciano Dizon Jr., Patrick Arcura and family, Romel Castro, Roberto Castro, Seni Galang, Angel Henson and family, Mr. and Mrs. Nilo Macabadbod and family, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Sian Adriel Calara, Rian Margox Calara. Para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan da di Jaime Basco, Rolando Nulod, Daniel, Marisa, and John Paul. Para keng pisikal ampong espiritual pamikakatawan nang Uncle Pete Nepomuceno, Apung Pio and Imang Auring Bituin and family. Para keng kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Carlos Galban, Ansi Javier. Para king kayadwanan da at pamanantabe ding Banal a Espiritu, the families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Bitug and family, Mrs. Maria Teresa A. Laus and family, Renan Swing and family, Jeline Celso, Gladys and Claire Cochon, Doctora Jamalin Gueco, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana. Para king malalagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena, OCD, Christina Swing, Sel Timbol, Herminia Reyes, Jonel Lingat, Ashley Maria Kalingo Boyle, Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena, OCD, Christina Swing, Sel Timbol, Jonel Lingat, Ashley Maria Kalingo Boyle, Gildo Manalo, Purita Galang, Jobel Esguerra. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meangwa bie, lalung-lalu na di Bishop Oscar Cruz, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Rustico Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan, Francisco Dichoco, Natividad Dichoco, Josefina Tolentino, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona Cecilia, Lolita, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Agapito Meneses, Jose Senseng Suarez, Sofia Suarez, Librado Sicat, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punsalan, Fernanda Camaya, Anicia Aison, Norma Disonglo, Rosita Siopongco, Jesus Siopongco, Antonio Yabut, Asuncion Yabut, Sofia Tanglao, Maria Teresa Andrade, Dionisia Aison, Pablo Aison, Willie Suarez, Marquez Aison, Angelo Rodriguez, Willie David, Bart, Sinang Tablante, Primo, Biling David, Anasto, Miguela Santos, Tex and Father Baula, Dong, Roy, Jing David, Mama Pat, Shioni, Tang Carding, Tang Carlito, Sister Joaquina, Father Odon, Carlito Mendoza, Manolito Gueco, Soul Nearest the Gates of Heaven, Conrado and Estrella, Edgardo, Ermelo, Efren, Elizabeth and Bienvenida Senior, Aurelia U. Enriquez, Francisco Enriquez, Nino Baltasar Enriquez, Celerina Ginto Rueda, Higinia Santos David, Jose Henson, Eustaquio Catacutan, Teodula Catacutan, Martin Catacutan, Carmelo Tarzan Lasatin, Rosario Aquino, Marian Nang, Galacia and Francisco Ortega, Luisa Manusig, Gabido Manusig Jr., Ronald Manusig, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espirito, Lucia Espirito, Juanita Espirito, Lourdes Limyak, Felipe Limyak, Santos Presas, Remedios Presas, Albino Evaristo, Architect Edwin Dizon, Jeffrey Giao, Nora Binuya, Pedro Binuya, Paulina Sinamban, Bienvenido Sinamban, Leoncio Mejia. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. Ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, Pasibayu pu, anting metung a balayan na ning Dios, mitipun tamu, ba tayang samban, purian, pasalamatan, at manyawad tamung pakalulu karing kekatamung kasalanan king malugud at mapanupaya, mapagpasensyang Dios. Domingo, aldo ne ning Ginu, kalupa da pu ring minunang Kristiano, mititipun la neng aldo Domingo. Bakit aldo Domingo? Uling sinubli yang mebie ing Ginu king aldo Domingo. Makiramdam la king amanu na ning Dios at antimurin tatanggapan de i Jesus king anyo ning tinape at alak. Ban kanita pu, lalu ta pang maging karapat-dapat magdaun kaniting Santa Misa, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king malugud a Dios. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa ming mapamakalulu at tapat kekami ngan, magsalita ka king pusu ning kabilugan mung balayan. Bustan mung i Jesus a Anak mu at Talapagligtas mi, idala na kekami ing mayap a balita ning kekang pamamatawad at tapat a lugud. Balu ming panayan mu muna naman kekami ing iyatad mi yang iting balita karing anggang bisang makiramdam. Bustan mung agyagan na kami ning kekang Espiritu Santo, ban mikabie ya ing ebanghelyo karing pusu mi, king sabla ming pamisip, amanu at dapat, ban lalu yang maging kapanipaniwala at ding sablang tau masapsap dang panayan ing ganap nang panyatang Jesucristo a kekang Anak. Iti ngan pu aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu. Nganang sasabi ning kekatang Dios, pamatulan yu la ring taung kakung pinili. Pamatulan yu la, pasiknangan yu la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela king miwakasan na ing kasakitan a delanan da at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binye ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na, isadya ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. King disyerto, gawa kayung dalan a matulid para king kekatang Dios. Ing balang lambak, tangbakan ya. Ing balang bunduk at bundukan, patagan la. Ding gurul-gurul, panten la. Kanita ing ligaya ning Ginu, mibulalag ya, at ding sabla iti akit da. Ing Ginu mismu ya ing kaniti magsalita. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud king Sion. Isalita mu ing mayap a balita. Isikan mu ing pamanyaus mu, masayang tubud king Jerusalem. Magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu karing balen ning Juda, king ing karelang Dios, daratang ya. Ing Ginung Dios, daratang ya kambe ning upaya. Pasukwan na la ring keyang ring sablang lelangan. Daralan na la ring taung keyang kinabus. Anting pastul, ingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupa, keya lang tipunan, karing takde na ni karin na la kumunan. Ding gaindu, rake ya lang tairan, king mipnung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ing sabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu, a keyang balayan, tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan, manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Pakamalan kung kakaluguran, e yu kakalingwan ini, para king Ginu, ing metung a aldo mengari yang libung banua, at ing libung banua mengaring metung a aldo. E na piliban-liban ning Ginu ing pamanupad na king keyang pengaku. Antimo ing isipan da ring aliwa. Dirinan na la mung panaun ding sabla, balang sumisi at magbalik lub keya. Uling e na buri ing mipahamak ya ing ninuman kekayu. Dapot ing aldo ning Ginu datang ya, antimo ing metung a mapanako. King aldo ita, Ing banua mamaksing ya at matda. Ding batuin at planeta malaso la king api, at ing sablang atyu king yatu masilab. Anti ning makanyan mirinan kawakasan ing sabla, nanung uring pangatau ing sukat mayakit kekayu? Sukat kong mibie-bie mitmung kabanalan at king ganap a kasayuan king Dios. Kabang paninayan ye at pamalagwanan ing panyatang ning keyang aldo, daptan yu ing sablang agyu yu. Ita ing aldo a milablab ya ing mabilug a banua at malaso ya, at ding batuin at planeta mangalaso la king pali. Dapot ing tune tang paninayan, ya itang pengaku ning Dios, ing bayung banua at bayung labuad, a nung nu miral ing ganap a katuliran ning Dios. Inya pakamalan kung kakaluguran, kabang maninaya kayu para king aldo ita, daptan yu ing sablang agyu yu, ba kung maging payapa pamibie-bie, malinis at alang kapintasan arapan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Isadya ye ing dalan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan. Ding sablang tau, akit da ing pamagligtas ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing mayap a balita tungkul kang Jesucristo, ing Anak ning Dios. Migmula ya iting balita kanitang matupad ing ula nang Isaias a propeta. Oyan ing kakung tubud a parala kung makauna keka, isadya na ing kekang dalanan. Sasabian na naman ning metung a kukulisak king disyerto, isadya ye ing dalanan na ning Ginu, itulid ye ing dalan a keyang tuntunan. Dinatang ya at pepakit i Juan king ilang, manaral king binyag ning kapanisian para king kapatawaran ding kasalanan. Ding sablang tau king kabilugan a Judea ampon king Jerusalem, minta la king disyerto ban makiramdam kang Juan. Pisiag da la ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Megawa ya king buak kamelyo ing imalan nang Juan, kapirasu yang balat animal ing pekasinturu na. Durun ampong pulut panilan ing pamangan na. Nganang menaral Juan, ing daratang a katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. Kalagman karing tali nang sandalyas, e ku karapat-dapat. Aku, bibinyagan da kayu king danum. Dapot ya, binyagan na kayu king Banal a Espiritu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Good morning pu kekayu ngan, antimurin karing makiagum, makiabe, mag-participate ding sisimba through online, live streaming pu. Mayap a yabak pu ning Dios kekayu ngan. Misindian ne pu ing kaduang kandila, apat la pung kandila, misindian ne ing kadua, buri nang sabian, atyu tana king kadua nang Domingo ning Adbientu. Magsadya tamu pung apat a tuki-tuking Domingo. Nung makananu lang migsadya kanita ring Hudyo for 4,000 years, bayu ya pu dinatang, itamu ngeni, magsadya tamu para king Paskung pangabait na ning kekatamung Ginu. Advent, Adviento, Adventus, buri nang sabian coming, panyatang. Inyang milabas a Domingo, Sabado pu ata o kaya Dominggung ganing aldo, minuran, dakal la pung mig-absent. Bibilangan da kayu e. Dakal lang mig-absent, lawen yu na pu, neng misan muran mu reng aliwa e no sisimba. Kuntoru sasakit, lalu kang magpursiging lalapit king Dios. E mu potang masanting ing bie. E mu potang alang uran. Mas malagwa potang alang kasakitan. Pero agyang pa pung masakit, migising ka, simba ka. Uling mekad ding aliwang tau kailangan deng uran. Inya pin minuran. Nya pu? Inyang milabas a Domingo, pigunaman tamu pu ing atlung panyatang na ning Ginu. Babalikan tamu ing milabas, He came. Kabang babalikan tamu ing milabas, inyang mibait ya. At pagsadyan tamu ing keyang kaduang panyatang. At kabang pagsadyan tamu ing keyang kaduang panyatang, pagsadyan tamu aldo-aldo ing keyang panyatang, uling daratang ya i Jesus. He came in history, He will come in glory, but He comes in mystery every day. He comes through His Word, king kapamilatan na ning keyang amanu. Daratang ya king kapamilatan na ning Eukaristia. Daratang ya potang mititipun tamu, where two or three are gathered in my name, there I am in their midst. Daratang ya potang ing metung a tau linapit ya kekatamu, ding mangailangan king saup tamu, ing depatan yu kanaku, depatan yu karing, o ing depatan yu karing pekamalating diling kapatad ku, pekakalulung dili, depatan yu kanaku. At ngeni pu kadua nang Domingo ning Adbientu, bayu tayu lawen ini, uling inyang milabas a Domingo, nganang Jesus, datang ya, e tamu balu nung kapilan. Our words. Let us watch our actions. Let us watch our thoughts. Let us watch our character. And let us watch our hearts. O yan pu kasing bie tamu, magsadya kayu. Watch. I-jumble ke pu. Our thoughts become our words. Kung nanung isipan mu, ing sasabian mu e. And our words become our actions. Nung nanung isipan mu ing sabian mu, at nung nanung sasabian mu yang gagawan mu. And our actions become our habit. Uling nung nanung pane mung gagawan, maging habit me. And our habit becomes our character. And our character will lead us to our destiny and fate. Nung nanu pung ugali tamu, ya ing kekatamung maging kapalaran. Our character exposes and reveals what is inside our heart. Di pu? O ita pu, magsadya kayu, watch. Nung magsadya tamu, kailangan nating misadya kekatamu. Ninu pu ing misadya kekatamu ngeni, king kaduang Domingo ning Adbiento? Ing manimunang magsadya kekatamu, ya pin i San Juan Bautista. King mumunang pamamasa, nanu pu ing sinabi na? Ing metung a siwala, kukulisak na, isadya ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan, king disyerto, gawa kayung dalan a matulid para king kekatamung Dios. Ing balang lambak tambakan ya, ing balang bunduk at bunduk-bundukan patagan ya. Ding gurul-gurul, panten la. Ding bunduk, ampo pang bunduk-bundukan, patagan la. Ngana, dirina na la mung panaun ding sabla, balang sumisi at magbalik lub king Dios. Uling e na buri ing mipahamak ya ing ninuman kekayu. Kailangan tamu pung magsadya. Nung ali, mipahamak tamu. Ngana pin i Saint Paul to Timothy, first letter of Saint Paul to Timothy, God wants all of us to be saved. Chapter 2, verse 4. Buri na ning Dios, miligtas tamu ngan. Nanu pung sasabian na pang San Pedro, kabang panenayan ye at pamalaguanan ing panyatang ning keyang aldo, daptan yu ing sablang agyu yu. Daptan yu. So, atin kang daptan. Ne pu? Kaybat keni pung bandang tauli ngana, inya pakamalan kung kakaluguran, kabang manenaya kayu para king aldo ita, daptan yu, daptan na naman. Daptan yu ing sablang atyu, ing agyu yu, ba kong maging payapa pamibie-bie, malinis at alang kapintasan arapan na ning Dios. Daptan itang sablang daptan. Nanu pu ing daptan tamu? Tukian taya i Juan Bautista. King Ebanghelyung binasa ku pu ngeni, itang sinabi nang propeta Isaias, metupad king Ebanghelyo. O yan, nganang propeta Isaias, ing kakung tubud, paralan kung makapauna keka, isadya na ing kekang dalanan. Sasabian na naman ning metung a kukulisak king disyerto, isadya ye ing dalanan na ning Ginu. Itulid ye ing dalan a keyang tuntunan. Itulid ye ing dalan, nung baluktut ya ing dalan, itulid taya. Nung baluktut tamu ugali, itulid ta na pu ing baluktut tamung ugali. Amen. Nung i San Juan sasadya no ring tau, ya mismu migsadya ya pamu. You cannot give what you don't have. Sidya nang sarili, ing sarili nang San Juan. He went to a desert, wilderness, ilang. Minta ya pu king disyerto, antimo ing ula nang propeta Isaias. Meka pangadi yang masalese i San Juan Bautista. Mika desert experience. Ne pu? Nanu pu ing disyerto keng Biblia? It symbolizes a deep encounter with God. A deep encounter with God. It is a place for Saint John to have a deep moment of prayer. Alang pamangan, alang inuman, alang tuknangan. Buri nang sabian, detachment from material things. Makapangadi kang masalese, potang maka-detach ka king material a bage. Atatandanan ku pu, inyang 1981, meging assistant parish priest ku pu keni, ala kung saken. Bandang tauli, mekasali ku pung saken, 18,000. Nanu la ring usung saken inyang 1981? Volkswagen. Second hand ya pu. Agyang luma ya, potang magmisa na ku karing barangay, aru reng anak, puntalan de, salambo lang salambo. O ikang pari, siyempre ma-distract ka, agaganaka ming saken. Lawen yu pu, second hand yang saken, Volkswagen ya pu. O neng misan e man bisang mandar e. Potang kai lawen ke, makasake la ring anak ketang babo, madi-distract ku, obat aisip ke ining saken? Mayap ang ala, ning ala, alang distractions. Ne pu? Nya, i San Juan atyu king disyerto, he detached himself from material things. At anyang dinetach na ing kayang sarili king bage material, he attached himself to God. Alang obstructions, alang obstacles, alang distractions. Neng misan maka-distract ing kekatamung pamaglapit king Apung Ginu ing material a bage. Ngeni pung panaun ning pandemya, mekad milako ing distractions, mekad ditak mu ing pera, ditak mu ing pamangan. Is that the will of God? E ka madi-distract, akit ming kekang sarili. The desert is a place of discovery. When we discover that we cannot live by ourselves, we cannot live by ourselves. We need God. Kailangan taya ing Dios. Inya pin panayan taya. I San Juan Bautista migsadya ya. Megumpisa ya pung mengadi. Dinetach na ing kayang sarili king material a bage. He led a life of simplicity. Meging simpli ya, a simple life. Ngana pu king Ebanghelyung binasa ku, megawa king buak kamelyo ing imala nang Juan. Kapirasu yang balat animal ing pekasinturu na, durun ampong pulut panilan ing pamangan na. Alang litsun, alang litsun babi, alang litsun manuk. Ing kakanan na, durun ampong honey, pulut panilan. Detachment, simplicity of life, detachment from material things will lead you to simplicity, and simplicity will lead you to obedience. Potang simpli mu ing bie, magpakumbaba ka. At ustung atin kang kapakumbaban, maging mapamintu ka. At potang mamintu ka, you open your heart to God. Ilako mu ing obstacle king papunta king pusu tamu. Then, when you live a life of simplicity, humility, and obedience, God will enter our hearts. And when He enters our hearts, we, God, Jesus, will be the center of our life. And when God becomes the center of our life, we will do His will. O ita pu ing tune pamagsadya. Yes, ating external decoration, ding parul, ding stars, panlabas pu yan. Pero ing pekamasanting dili, neng misan maglinis, maglinis keng bale, maglinis keng paligid, keng dalan. Pero kailangan ing linisan tamu, yapin ing pusu tamu. At potang milub ne karing pusu tamu, o ita ing tune, tula at saya. Potang ating Dios keka, maging matula ka't masaya. Inya pin ing tutuking Domingo, katlung Domingo, misindian ne pu ing kandilang rosas. Rose. It symbolizes joy. E ka malyat, nung masaya ka, pauli da ring stars, ding lanterns, ken ing Christmas decor, e pu tula saya ita, e tune tula ita ampo pang saya. Ing tune tula ampo pang saya atyu keng Dios. When God is in your heart. Ken pung tutuking Domingo, third Sunday of Advent, isundu tamu ing kekatamung pamigunam at pamagaral, makananu tamung maging tune pang masaya at matula. Amen. na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Misan metung ta sana king panalangin, kambe ring sablang misasadya king dalan ning Ginu, at nga tamu pung sumabi keya, Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang magsadya para king binyag, at kayabe ring sablang pamilyang magsadya para karing pangabinyag ding karelang bayung bait a anak, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang pengaring mituturu karing karelang anak karing dalan ning katuliran, at kayabe ring sablang katekista a miyayatad king amanu ning Ginu karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang misioneru a miyayatad king kasalpantayanan karing makarayu, at kayabe ring sablang manaral king ebanghelyu at kukulait karing disyertu ning yatu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang daralan kasakitan at sasyo king karelang lungkut, at kayabe ring sablang mebating na kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang komunidad Kristiana a magkapilit mabibie king dalan ning Ginu, at kayabe ring sablang manaya king ganap nang panyatang ning kekatamung Ginu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging malapit ka sa kekami, at ipayabut mung akit mi lang ring tanda ning kekang pangatyu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun, ing kekatamung tula't kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sa ing kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mepnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming magkanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaglasat kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban ketang mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, magpari at magmadre, relihiyoso at relihiyosa, at ding ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya pu ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan.